Nijang Longri Karbi Rong Asar Amei ahin pen cheroktok amei ingnidet pen aphi pherangke amei kephapon. Nijang Karbi Anglong Nijang Longri Karbi Rong Asar Amei ahin pen Kheroni Rongkangtui along Rong Asar ahem along cheroktok amei kangnipon along ason ason arsikjit arsikjit alamthe chingvai chingsaipon pen non apor ahut kopusonsi kedodun kethakdunji ma labangso alamthe aphuthak chethan chimumpon. Labangso aphi pherangke amei ingnipon. Labangso along Honghari adhorom atum anke pangri pangdon along kepon amotor gari aphrang along ke lothe phinu arong ke tarpon longlelo. Labangso adim along ke bongchin bongkrok kalite hoton arjansi tarpon nangji. Lapen maithai along ta sarmar atum aphan anke poho ake-ersi arvak nangpo. Risomar atum aphan anke poho akelok arvakpon nangji. Lapen arloso atum aphan anke poho arvakpon longlelo. Alanglitum aphan anke jir-iksi arvakpon nangpo kalite Rong Asar aphansi kechokche nepponpo pusi chedon sar pen kacheraipon alamthe arjupon iksinang. Pini nelitum Karbi Rong Asar Amei Nijang Karbi Anglong a committee pen nelitum pini dak Kopili lapen Amreng la hini ahavar a Karbi Rong Asar kedo-an nelitum cheroktok amei ingniponlo. Labangso kangnipon nelitum pini dak Phelangpi along Rongkangtui Ramsing Phangcho Rong Asar aboha alongsi nelitum ingniponlo. Pini labangso nelitum kangnipon kachingvaipon alam abangke lapu helo. Kedamtang ilitum niphai 15 pen Karbi akhei do-an kachesong thurpak. Labangso kethurpak along ilitum akachesong, ilitum khei akemang along nangkarjapdun mate nangkapachundun alangli CEM kehai Doctor Tuliram Ronghang aphan kechengsi nelitum Karbi Rong Asar Amei West District Committee pen nelitum alangliphan akero pajirlo. Lapen pini nelitum kachingvaipon alam abangke lapu helo. Pini eviction a-order Karbi Anglong Autonomous Council pen paklang-et pen aphi nelitum rong asar atum anta ning karong do thekthe thak thekthelo. Lasi pini nelitum akehai Doctor CEM aphanta kachoro pilo. Lapen pini nelitum labangso Phangcho sarhem kachingvaiponthu alam abangke lapu helo. Nelitum rong asar do-an chingrum pen kachiroktok kedoji aphan nelitum chethan chimumpon. Nelitum kachethanpon alam lapu helo. Non dak KAAC pen eviction pidet ahut mate pivoi ahut pusita ladak PGR VGR alongle along kedo kebe keche atum alanglitum kedo kethak adim kesung prungji prungjam ason theklongpo. Labangso prungji prungjam ahut nelitum Karbi rong asar atum pini chethan chimumponlo, chepareponlo. Arongtin arong asar ta amethang arong along adon mekar lapen longle phelang pachirim veji aphan nelitum pini chepareponlo. Keche kebe atum komane Karbi aphan ke hor ok pen bai pen ilomso ko longle nangpitha nelitum dolang pu nangchoningri tahai. Lapen ke tangka ong-o paklang pen komane Karbi arong along longle kenamji aphan bor-i tahai. Bonsita lahui abangke ilitum rong asar pen cherokdun tok nai, lapen pini pen abangke keche kebe angtan pen kevang atum aphan ke ilitum Karbi rong asar atum longle phelang dimklong pekpon longlelo pu nelitum pini cheraiponlo. Chin keding atum pen chehoilok non dak Kopili ahavar lapen Amreng ahavar alanglitum labangso ahavar along arong asar atum aphansi nelitum ake-ong ke pini amei along ardi piponlo. Lapen nombor hini abangke recho pen kacherai alamthe nelitum along do. Labangso alo abang pini nelitum Karbi Anglong atok ano kedo a-Karbi aphan nelitum nangpaklang-ikpo. Labangke nelitum Karbi Rong Asar Amei Central Committee lapen recho pinpo atum pen chingvaisar pen Karbi akhei along pini kapangdakpon aron atang. Labangso aron atang abangke ili Karbi atum kedamtang anle chington chesorsa pusita non irui angbong ilitum chetheklonglo, akesung ahut ke ilitum Karbi atum ta ning isi pen arjap theklo pu nelitum theklong pen labangso recho pen rong asar atum chingvaisar pen alam ta ilitum Karbi akhei do-an ke nelitum pen kapangdak aron atang ta arju pen labangso ketok ateng pen nangklemdunpo pusi nelitum ningthe parpiklo. Lasi labangso ketok alam abangke lapu henlo, neli nangporhi pijirpo. Nelitum Nihang lapen Nijang arong asarthe chingrumpet pen cherai alamthe ke lapu henlo. Nombor isi, sopinso mate sarmar aphan poho kelok arvak mate aman pilonglelo. Alar ke poho ke-ersi aman pajir nangpo. Labang helo Karbi akhei atum poho ke-er. Labangso poho ke-er abangke sopinso mate sarmar aphan ke ilitum man pi nangpo. Laso poho ke-er pensi. Lapen nombor hini, sopinso mate risomar aphan poho kelok pensi Karbi akhei atum mei 12 along sita aman pipon nangpo. Labang poho keloklo. Labang ke ilitum Karbi akhei mei 12 along tame sopinso mate risomar aphansi ilitum arvak ponvet nangpo. Risomar aphanlo pulote poho ke-er abangke mei 12 along ta man pipon longlelo, risomar aphan ke la poho keloksi man piponvet nangpo. Lapen cherai nombor kethom abang lahelo, Karbi akhei atum adam asar kangthur ahut gari motor along lothe mate phinu arong tarpon longlelo pulote arong asar pen amatsi adai dokokpo. Phinu arong alat bongkrok bongchin arjan tarpangtheksi tarpon nangpo. Jongsi labangso aron pen jongsi klemkle le pute amethang arong asar atumsi mo adai che-en nangpo. Lapen cherai ingdeng phli, so-arlo aphan man kipi nangji lake jamborong, jir-ik, khonjari heihui pensi aman pi pajirpon nangpo. Khonjari ke lahelo, lason amorok abangke, ake-er ake-ik, lason amorok abangke sopinso mate risomar aphan aman pipon longlelo. Labangso akhonjari abangke so-arlo korjang tame, sarpimar tame, so-arlo aphansi pajirpon nangpo. Mei 12 along tame ilitum Karbi amei longlo pulote pusi nelitum recho lapen rong asar chelangpet pen Karbi akhei aphan choningriponlo. Non akai mei 12 along ta so-arlo aphan poho ke-er arvak pen man kipi ilitum theklong-olo. Bonsita labangke aron damlim kali pusi nelitum rong asar do-an pen cheraipon. Cherai nombor pho, so-arlo atum areng ahu pini ke-er abang kachingthangthedetji aphan cheraipondetlo. So-arlo atum abang areng ahu mate thokvam areng labangke ake-er abang chingthangponpedet nangpo pusi recho lapen ke nelitum rong asar atum cheraipondetlo. Athema ake-er arong abangke ilitum sopinso atum amaphla ke-er pen a-colour isivet, Lasi labangso a-colour isivet ajoine si sopinso aphan aman pipedet asonsi chingli jot titi. Lasi so-arlo atum abang pini ake-er abang thakthedet lapen chingthangthedetji aphan nelitum rong asar lapen recho aridak ta nangchipidunlo, recho pen labangso alam pangdakponlo. Cherai throk abangke lapu helo, Karbi Anglong arlo Karbi arong do-an rong asar barim pen hukum avepin pen kethirtang arong Longri Habe, Vophong asar, Chinthong Rongkhang asar, Hima asar atum rong thak longlelo.